como un medkit tanta cosa. Thanks. Sorry, copa, copa. Niin olisi meillä Daniel Levinalas ja Tarttu Ringte kokutuse muusikud. Laul oli Piibli raamattu annettel psalm 51. Ma tšau! Tere, Liina! Tšau, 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 tšau! Kuule, kõik sinu laivi vaatajad, sa tead, kus ma otsa pidi olen praegu või? No, sa midagi rääkisid, et sa oled Egiptuses, jah? Kuule, Egiptuses ja tead, ma mõtlesin, et tuleks järgmine nädal sulle saatesse külla reedel. Nii. Ja nüüd ma mõtlesin, et aitaks välja, sa aitaks mul välja valida, et ma tooks sul mõnele sinu laivi või sinu saate fännile väikese kingituse siit, aga siin enne... No mõtled Egiptuse kingituse fännile või? Jaa, no ma näitan sulle asju, sa ütle, mis meeldib, et kas tasuks osta või tasu. Kell siin. Oled sama kellad või? Jah. Kuule, sa vaata kõige odavam või? No, ma proovin. Vaata päikse pildi, kui selline. Determinator, big man thing, yeah, that's how I do it, but turn a big man into a hater, yeah. Man's the Terminator, yeah, determinated, big man thing, yeah, that's how I do it, blood, yeah, I got on the ticket. Lõpeta ära, mida sa teed? Kuule, ma olen väsinud. Loki, Loki, kas sa endale pai teha ka lased? Kuule, Loki, lased pai teha? Ei lase, jah.